amapantaro atukura wabonye ngene bambare ntibambara impuzu zisa abatambuye bambaye amapantaro y'amakaki abakurikiye bambaye amapantaro yirabura abandi ipantaro zitukura abandi ndabona hariya abafite imbere y'umbuga mu kwiteka igihugu nigikapfa kiragwanirwa uze muritanga bukebuke aise watoto waburuka kweli. Wapigia makofi. Wakomera maji kabisa. Wakomera maji. Wapigia makofi. Watangu kaneza. Itariki zitanu z'ukwezi kwa gatandatu bazoba muri bariko barafinya imbere y'akadirisha batora neza imbere y'akadirisha. Mwabonye akabirya no kugenda gufata icicaro bagenda barakuja defile kandi bamwe bose baraza aho bicara. Ndabona hariya mu kibuga hagati bariko barinjira mu mirongo y'intebe. Ayaya murabona ko ari abana barezwe ntibatambuka agasanga ari ibusofu batambuka muri narima. Umwambaro mwiza, umwambaro udasa, ibirato byiza, ibirato bidasa. Abonye bari gutese, abonye batoye gutsinda. Gutsinda.
kwigera usaza kuko twebwe turiko turakura nitwamara kugenda abari baduca bafata ubusukani babe abadereva nabo abakonvoyeri nabo batureka bategura baraza bari ibisubizo by'ingona byabo. Yabucagerera yabuhumuza Igitega anakanda ko bibutse kazi mugabo mwebwe ngo mutipaka tubemeze kabisa bajya bari baradefira imbere y'Uwiteka murabona bagororotse bakubita ikirenge mu kindi bakomera amashyi n'inzego ubambere amashyi Vrema ni mubambere amashyi abamenyeshamakuru bamwitegura gufata ifoto nziza bamaze gushika mu byicaro ndabona biraza gusa neza cyane amabara acanze iryera iritukura irisa n'urwatsi rutoto biraza kuryoha cyane biratunze ibinure gusa byuma bifata amafoto yafatira mu kirere biriko birabakurikira biraba nyene badafira
baye amakaki kandi bambaye neza basobetse neza kugira ngo abantu zikorera kure zitegure ibi bintu ukuntu biryoshye barakwiye gushimirwa. Zikorera kure ziva mu gihugu cyose zikaba zigishirizwe ngaha, none mugahora bakorekana igitangaza nk'iki no kuri iteka ku gihugu. Hari izindi ngabo za rezerve dukeneye sinzi nyene
abona abanya bageze kuvuga mu bw'iteka imbere y'icyubahiro nibo bariko barasozera defile ubambera amashi kabisa urabona ko bariko barakubita umugere aje bose mu busore naje nawe ukubita kabisa